Chojor cholang pusitame aron alo choklim pensi jorlong chotji pu aron do. Sitame penang an abeha keklem atum abangke aron alo kechoklim avepin pen sai keklem lapuson penang an do. Sonsi Vosik niphai 25 adap apor Langhin constituency arlo bepar keklem atum pen urea kejor mate alo choklimle atum keponbom ajok kekhangdun. Bangso urea kejor abang Submol Agarwal pu inut Bokolia along urea kejor abangphusi dak Langhin ahithi along aron re pen 3000 sose a urea kejor aputhak aron re ajok agriculture along lamhoi pidamdet pen DC pen urea kejor along ingkir pon chek mate inquiry ponlang pulo. Bonta DC pen thang alo avepin pensi kangkir pon chek adim DC pen alo avepin pensi ingpu ponsi kaprek adim keponbom ahut bepar klem atum khangdun pen alo kechokche angsesi paklang pon. Lapen seal ave alo lapen a-date kechokche alosi paklang pon ajok khangdun chek lapen lason along department atum aphan hang sitame chevangve. Lasi penang atum ningje pon dak along department atum ta dak kachejokdun dobom pusi chethan pon. এই নিৰ্দেশ বা এই গাইডলাইন মতে ডিপাৰ্টমেণ্টে যাতে কাম কৰে, আমি সেইটো বিনম্ৰ আহ্বান কৰিছোঁ। আৰু কথা এটা ইয়াতে ওলাই পৰিছে, ইয়াত গুদাম ভাড়া লোৱা দেখুৱাইছিল 22 তাৰিখত, কিন্তু আমি যেতিয়া 14 তাৰিখত কমপ্লেইনটো দিছিলোঁ, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰাও verification report DC তাত জমা দিছে। এই ভেৰিফিকেশ্যন ৰিপৰ্টটো আমাৰ তাত আছে। তাত গুদাম যে ভাড়া লৈছে সেইটো উল্লেখ নাছিলে। তাত মানে আমাৰ ডাউটটো আৰু বাঢ়ি গৈছে। मेरे को डीसी सर ने, do sir ने, एडीओ सर ने पेपर दिया है, मैं उसके मुताबिक मेरे को माल बाहर लेके जाना है। पेपर दिखा सकते हैं? पेपर मैं आप लोग को दिया हूँ, सबमिट किया है आप लोग को पास। देखिए, आपका ये गोदाम है? हाँ? यहाँ पर जो लांगिन में गोदाम है, आपका गोदाम है? मेरा, हाँ, मेरा गोडाउन है, मैं एग्रीमेंट है मेरा। क्या नाम है गोडाउन का? चौथमल पंसारी अग्रवाला, मैं प्रोप्राइटर पंसारी है। आपका जो गोडाउन है, इसे सीज किस लिए किया? सीज किस लिए किया है? आपका सर को सीज किया था ना? हाँ। गवर्नमेंट लोग आके? मेरा मतलब, मेरे को do को, एडीओ का इन्फॉर्मेशन देना था, किंतु मैं नहीं दे पाया मेरा रेक हैंडलिंग के टाइम में, क्योंकि मेरे को सवेरे 6 बजे मटेरियल लिफ्ट करना पड़ता है। मेरे को देर हो गया, इसलिए। ऑर्डर दिया है 26 तारीख को। मैं इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकता, क्योंकि मेरे को मालूम नहीं है बारे। सुनिए, सुनिए, सुनिए। हाँ। लेकिन अभी इंक्वायरी रिपोर्ट निकल गया 22 तारीख को। मैं ये सब के बारे में कुछ नहीं बोल सकता, क्योंकि मैं जानता नहीं हूँ। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.